Santosh ni bini mwnai hinwi khlaimani bwsai khe uja, abo bwswk mane sotik ang nugwi bo tongo. Abo khe boroni? Abo Khowai o tongo hinwi sao. Hwnkhe Chini borok da? Wansa. Hwnkhe a jaga o Jonolota sahoro, ang ba nono Khowai o se ri rohor kada hwnkhe nwng bahai khe aro mai chana hapkala, nono ba tiffin dam dum rohorjak bole, nwng aro hapnani le nono bahai saka ba, ang to nono aro hapna kunu upojukto riya. Hwnkhe baphuru sao, Rupa sao, Jonolota ekhane mane bhat khaya ayo hinwi sao. Hwnkhe ang uansuk thaka, hai, nini moto nono ang aro thani hinwi saya. Hwnkhe a jaga o ang bono uansukha, nini kumui bo jaga sa, tabis naiya thango. Tabis ni bepar o to chwng Hindu borok, ha? Hai khe da hamna, hai khe da hamna hinwi chwng to man naijago. Hwnkhe bo aphuru sao, kumui song khe tabis naiya thango, oro hotat chamali onyo jaga o jogajog khaina thango. Hwnkhe ang khitik changwi thangkha, tao ang Santosh no swngkha, abo o kok no ba, jibono ang aro Rupa Supa hinwi kunu kwrwi Jonolota tatal sao hinwi sao. Tobe Rupa ni je kok samani khunju o ang bo bai prai dui tin bar malaijak. Ekbar, Obo recording to tong? Obo le ang recording narakjak liya, tamo hwnkhe aswk gothona wngwi thangkha hinwi ang saimaya ni bagwi lukurok bwskango ma sao. Tobe kubui kok o media o kebo kana muchungya. Tei kaisa kok salango bo, ang gari o thang tongo do, gari sobai khe nono call khlai hinwi bo sao. Hwnkhe abono ang bono iko atwi ta. Phone khailiya? Tai phone khailiya, phone gada hwnkhe, sonibar o bo bai kok samani saring digi o 2ta hoite 2:30 digi wngna hwnkhe aboni pore khai, Robar ni 12:30 o kai no bo sim lock khaisa, ano kaisa bo sio khe message o call ano tai man ta naitok sidi hinwi bo sao, ano ta naitok sidi hinwi. O message to tong? Message tongo ani aro, ano ta naitok sidi hinwi bo rohorkha. Hwnkhe tai kubui kok ang obono sana muchungo, nwng jesa jaga phano tongdi, tobo ano kubui kwtharo lukuni bwskango phunuknani bagwi ang nono ma chaitokha. Karon nwng boro biyal tong. Nono je ja nangmani rang nini yago mangsi, ani je kormo karok ang khlai phaimani, ang chakri khainai buya, tobe ang kormo twi cholio, kaham khe cholio ang kormo twi. Ang hai lukurok bo saimanano, je mai sungmani, je rabat, je phalmani, jotono bini yago mang, ja nangmani, ja rio bono ang, ekmatro bo chen sanmani siming rimaliya, Durga Puja phuru offer mankha da hwnkhe, agi ada bori sanma ba, ek bori nani ang bono khao hamjagwi tongmani. Uswk khe je ano chai totra thaya ogo tongo maile ekhai kwlang tongmani. Ang abo luku bwskango jeswk phano karna bagwi ang koio, tobe lukurok ano athar pathar call ta khlai thung. Kwpalo manjak khe saimano onek borok, borok bai ang manjakha media o number riwi, batpar borok rok bai, rang chana digi bo ang naijakha, nini borok o jaga se naiphaidi, obo hai tin char jona bai ang manjakha, ano map phano do dui number riwi obo hai rok khlai tongo, tobe kwpalo ani kwpalo bon kwpalo kwlaina wngthung, aphuru borok saimano wngthung. Acha, mane nono je map, mane ang ko location. Location o oro sini bihik tongo rok hwnwi nono thoki tongkha tana baksa. Thokai khe baksa. Aphuru bono ang romkha, location ni kaisa nainani digi hwnkha tangkhe kaisa map tongo, a jaga o kiting chinno, o je lama dago. Hwnkhe a kiting chinno jokhon de riya phuru khe ang rohorjak twi ching thangkhamu, karon ani jamila o ang saibo maya ba. Acha, acha. Ang sudu phone baso thwngna rwngya ang, sudu. Abo ki social media ni bwkhak twi da wng abo? Social media ya, social media o, public o social media je somoyo kari rohorkha borok public o nukha da hwnkhe ang kari mano hai hai hinwi ang obo hai khe gothona o wngjak kha ta. Acha, acha. Obo hai. Koto, koto fraud duniya kwbang tongo. Mane nini obo hai nukhung jwngjal tongmani jora o obo hai khe chanai bo borok ao nono thoki hona naikha ta na? Thokai hona naikha, kubui kok obo hai choli tongo. Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk songno chini Kok TV aswk sal kolokma romwi chwng mo hai koktwma rokno phunukya hinwi tongmani. Phiyaba tini chwng baidhota wngwi ma phaijago tangwi hwnkhe takhuk Bipul Debbarmani kwpalni kothomano phunuknani bagwi bo chwngno saharmani bai chwng tabuk phai sobaikha takhuk Bipul Debbarmani nukhungo. Takhuk Bipul Debbarmani tamo jwngjal hwnkhe thangnai August talni 31 tarik salmario bihik Jonolota Debbarma nukhungni kwmai thangmani eba nukhungni ongkhorwi thangmani Agartala ba Rajakhor Agulio sak naijaknai hwnwi. Kiphilwi sokpailiya takhuk Bipulni bihik bukhuk Jonolota Debbarma. Tangwi kiphilliya, bahai khe thangkha, tangwi thangkha, sabo bai thang, sabo twnwikha, oborokno chwng cherwi nainani bagwino chini Kok TV yapri seka tini. Khapang dao tai bukhuk song satai kwlaio takhuk Bipul Debbarma, bihik Jonolota Debbarma bai kwnwi kha baksa, kwnwi khuk baksa khlaino hamjak laiwi sikla jorao naithok nuk laiwi buini tongtwi tongnani, buini chatwi chanani eba nukhung khlai tongnani hinwi hik sai songlaimani. O hik sai songlaimani bisingtwino chwrai bo wngkha borokni nukhung choli tongjao, nukhung khai tongjao, nukhungo bwsa masano kaham khe buini hai kheno rwng phwrwngwi toni laimani. Phiyaba tini nukhung bukcha khai kwlang thangkha. takhuk Bipul Debbarmani nukhungno bihik Jonolata Debbarma. Hamjakmung saboni thani abo kwrwi tong, hamjakmung jotoni thani tongo, phiyaba bwsaino karwi, bihikno karwi hamjakmung kubunino rilaio, chwla bo haino buinino hamjakmung rilo, bwrwi bo haino kubunino hamjakmung rio. Hamjakmung rinani muchung tongkha hinkhe puila kaijak phuruno kaijagwi tongnani nangmani. Tini omo hai nukhung khajak bwsa bwtwi gwnang. Tini omo hai khe bwsaino biriman khlaiwi, bwsano biriman khlaiwi yakarwi thangnani nang. Obono swngtai khapang tabuk tai bukhukchwng. Omo hai puila nukhung khalai phuru kebo nwng bwsa masa wngkha hwnkhe kwmai thangdi, nwng thwi thangdi hinwi kebo dagiya. Phiyaba thwiwi nukhung bukcha, kwpal bukcha, khakla bukcha, khuri bukcha wngmani se kul paiya. Kwthang pura pura no tini nukhung bukcha khlaiwi bwsano nasikya, bwsano khibiwi, bwsaino khibiwi tini obo hai khe thang mankha. Kwcharo sabo bono chukili rikha, kwcharo sabo bono kokdol sol khaikha, bahai khe thangkha, phaidi chwng. Puila takhuk Bipul bai chwng puila kok rwnaino. Puila nono lamsogo takhuk Bipul, chini Kok TV o sakadi puila bahai khe. Chini Kok TV no joto lukurok nai tongthu, hambai ma jonogo. Tangwi hindi, kubui kokno sanani thaka tangkhai, ang niji sai khe lukurok bahai sinai ba. Kok hwnkha bono. Swkango je Jonolata sori chaya wngwi tongkha, bini sak deha sori sada srap hinwi. Bono ang a somoio Agartala o kwlangkha, dra kotor nogo. Hwnkhe bono ang swngkha, "Nwng pahatni chakha da hwnkhe buile hamlai phu," hinwi. Hwnkhe bo, "Ang pahatni chaya, ulo cherai rok wngglak, nwng le cherai tei masa khaina hin tongo." Ao kubui kok, nwng jodi chaya hwnkhe nini kubui kwtharno ang nini bwsai tongo, ang nainai, ang joto bare ang jan pora nainai hinwi ang bono char jona doctor bai ang bono naikha. Naimani bisingo 45,000 rang khibkha. Hwnkhe aboni yagulo bono wngkha ang bini bainaro rithoka, bini bainaro rihormani pore o ang Bini baini nok boro? Bini baini para hwnkhe Jonadon Chupara, Komla Bagan hinjago. A jagao naiphuru ang bono first bo khwai thangkha bini kumui bai rohormani bisingo. Bini kumui khe sabo? Bini kumui hwnkhe Santosh. Para hwnkhe bini? Para hwnkhe Komla Bagan Jonadon hinjago. Ang kok yaphango bono sana muchungo. Tini kumuino ang kubui kok agi bo bobai mangno ang rohoro. Doctor naina hoite ang to kam pailiya samung busy. Ang robot raja jao, kormokarok somoi mil sugo, ani kam samung pailaiya, lukurok bai sio. Ang sakhe se lukurok sai mannai. Tobe obono ang kok sana muchungo. Tini bo first bono ang romani khe obono, a jaga je bini kumui naro thangphuru automatic phone kagya, ang bai khe bo kok sanani soiya. Ba nwng ang saka, nwng le ang nono swngho bwle, nini sori bahai bwtwi tamo, ang nono sama ang tamo chaya khlai khe ba. Hwnkhe bo ano hino, "Nwng wrong number kok sai tamo sana muchung." Hwnkhe ang ano atwi khe call cut, mane cut khai rio. Hwnkhe ang swngkha, "Kubui kok nwng sadi, nwng je somoyo gothona obo wngwi thangkha, abo kubui da?" Hinwi bo ang bono swngkha, mane his his mano. Hwnkhe ang to sachung maya, bini phone bo naikha, ang to sob somoi no kwrwi. Hwnkhe call tan naikhe bo number tan hinwi ang kha khaio. Hwnkhe last call o khai bono ang bo tam khlaikha, sori hamya khwai thangkha bini kumui bai. Naijaknani thangkha, naijak thangphuru bo tamni sakha, ang free o thwi pore khaijaknani rang teksa banchio. Ang bono aphuru sakha, 400 teka rang ani a jaga o, hwnkhe bini yago 200, thwi pore khainani 380 khai naijak mano, nini le somi thwi komwi tongba hinwi. Hwnkhe a jora khe bo tamni sakha, ang bono aphuru haitino bwkhao khe khitik sa wngwi thangkha, bahai khe Rupa hinwi kaisa Santosh ni bini mwnai hinwi khlaimani bwsai khe uja, abo bwswk mane sotik ang nugwi bo tongo. Abo khe boroni? Abo Khowai o tongo hinwi sao. Hwnkhe Chini borok da? Wansa. Hwnkhe a jaga o Jonolata sahoro, ang ba nono Khowai o se ri doho kada hwnkhe nwng bahai khe aro mai chana hapkala, nono ma tiffin dam dum rohorjak bwle, nwng aro hapnani le nono bahai saka ba, ang to nono aro hapnani kunu upojukto riya. Hwnkhe bo aphuru sao, Rupa sao, Jonolata ekhane mane bhat khaya ayo hinwi sao. Hwnkhe ang uansuk thaka, hai, nini moto nono ang aro thani hinwi saya. Hwnkhe a jaga o ang bono uansukha, nini kumui bo jaga sa tabis naiya thango. Tabis ni bepar o to chwng Hindu borok, ha? Hai khe da hamna, hai khe da hamna hinwi chwng to ma naijao. Hwnkhe bo aphuru sao, kumui song khe tabis naiya thango, oro hotat chamali onyo jaga o jogajog khaina thango. Hwnkhe ang khitik changwi thangkha, tao ang Santosh no swngkha, abo o kok no ba, jibono ang aro Rupa Supa hinwi kunu kwrwi Jonolata tatal sao hinwi sao. Tobe Rupa ni je kok samani khunju o ang bo bai prai dui tin bar malaijak. Ekbar, Obo recording to tong? Obo le ang recording narakjak liya, tamo hwnkhe aswk gothona wngwi thangkha hinwi ang saimaya ni bagwi lukurok bwskango ma sao. Tobe kubui kok o media o kebo kana muchungya. Tangwi hwnkhe ani cherai ham hungya English o, ang se class 10 jora, ang se choliya phano to. ani sajlano ang bo hai khe emangno mukthang khlaimani hwnwi abo ani poito tongo, ang jit tongo. Tobe ang obono ang sana muchungo, lukurok bar bar hino media no, kaham hayano obo hai khe borok chethorwi phunukna mang salo sapung, na, na, abo ya. Kubui kokno borok phunugo, kubui sottono joto media no ang hambai ma rio, paiphilia sak tang, karon borok phunukya khe chwng sai maya kubui gothona bahai khe. Hwnkhe obono ang lukurok koyo, bahai khe thangkha, bahai khe wngkha, bono ang jahate karinani. Porno proof sai mankha se, kari twi mankha se ang sasuk man sinai tabuk. Obo hai thik jaga tabuk sai maya wng tongkha. Main hwnkha da hwnkhe thanani swkango bo ang bono saka, 30 tarikh o thango bo, 31 tarikh o khe ang o je media gothano karikha. Bukumui tamo hinsa ang bono saka first o, nwng le Agartala thana hwnkha da hwnkhe bachwi kotor song bai juga juga tong khe tongo hinsa o. Hwnkhe ang kwchang kwchang khe rang 6000 rihor bono ang Jonolotano. Hwnkhe ang saka, nwng thana khe phung kwchango thani 10ta o takle sal mane wngkha din aba hawa hamya. Office adalot thana bo office time o hwnkhe borok kwbang bui mane buya bui nugano. Aboni bagwi nwng 10ta o thani. Hwnkhe bo sao, ang satung sori durbol hini sao ang 2ta o nokhornani. Hwnkhe bo aphuru wngkha khe 1ta o nokhorlai khe pho khwnamani. 1ta o nokhorwi Santosh bo sa pho, "Kumui, angno 200 tekani thok riwano, nwng ano tuni phaidi." Hwnkhe je tini Santosh hinjaknai ani kumui, bo nang swkang bo hamya hinya, bo mang kwlangjakbo. Tobe o jaga khai ang aro confuse wng tongo. Nwng jodi kwlangnani beparo kaisa to nukhung choli tongo, nwng ano swngnani odhikar kwrwi da, ang to bini bwsai. Kaham haya to nwng ano swngnani odhikar tongo. Hwnkhe nwng tini suja hisabe tuni kha, ang gari number nwng bo saimaya, agi khe ang tuniya da tuni rikha, ang tai saimaliya. Obo hai to choliya. Aroni bisingo ang sariko swnghoka, kumui, nwng tunimani borok ba ano binas khaisuka bele. Nok tamo khe salaikha, tamo khe wngkolaikha, ang to kubui poito tang ta luku bwskango saimaya. Tobe gothona to nini bisingtwino, ang o kokno Santosh no saka, ani kumuino, hwnkha tangkhe bo tamo sa, gari number ba narakjakya, je nini bwsai samani, nini bihik samani, tuni kha, tuni kha, ani abo kun daito kwrwi. Ang abono saka 6ta o, ang sa phuru bo tobe, bwtwi teha ma mankha, ma maya nwng bwtwi khe tongkha, ano kunu phirogwi kunu Santosh ano o kok saya. Emne naijakna thangmani hwnkhe ni, Agartala ni Dara Somnagar sina. Ani dara kotor soro borok ani cherai achai phuru bo 100% bo mang naio, ani okora ni bisingo, ani bai ni bisingo ang bai rangchak, ani dara kotor nang hambai ma rw thesong paiphle obo hai lukurok bangthung. Bo mang naio ano. Hwnkhe je nini dara sonoro je nini bihik thango, thango hwnwi o dino ongkhormani, je nini kumui tongwi manta. Hwnkhe o dino je nini dara sono nwng phone da khaio oro da sogwi khe rok hwnwi. Abo le ang kubui bisas tongo. Tabuk chini nokni dara bai bachwi kotor ang khaio kha hwnkha, da ang khaihorwi tongnai hinwi tongo. Ani busy o tongo, ang rabat bagan phung ai khe je 5ta o rawi seat ako khaina khe 10ta o. Ang khe a dino ang cherai bo maichuk ba ang se tunui jao cherai hostel o. Jono kam bak lai kha ta, nwng aro Agartala thang sidi, bo Mongoro phainai hinwi sao. Hwnkhe ang khe ba hostel o thangkha, nini porikha fees hoite, nini ko school fees ni ang aro rina thango. Hwnkhe bahai khe sai mankha nwng nini dara sonoro je bo to thangkha naijaknai hwnwi. Hwnkhe oboni pore o je bo aro da sokha sokya ba kwmai thangmani bwtwi khe sai mankha. Ang sai manmani kok khai obo se do. Cherai eko tun phai kubui gothona ang sari go se 6ta o se 6ta digi se ang sai mano. Bahai khe sai mankha himale dra kotor nong alo si nongni borok sokna kho ang to hostel mai tunma se o gothona ang sai mano bele. Ani je biboron mane phirok phai phuru se ang sai mano. Ni aro soda sokha in chungbur bosao. Kwlwi tabuk sok paiya kho. Ang uanajak, a dino borok bo gothona wngwi thangkha hinwi gari accident wnglaio, borok kathal digi o kasujak, hwnkhe bo oro phano wngwi tongkha na. Koi ekta kok saka bo, juta rok bahai ri rok porikha fees ri kabo de, aboni bagwi nwng ta uana de, ang tundai kho bai nwng bai tiya sarigo kok salai hinwi ang bo sajak aswkno kok. Hwnkhe ang khe tei kaisa kok salango bo, ang gari o thang tongo do, gari sobai khe nono call khlai hinwi bo sao. Hwnkhe abono ang bono iko atwi ta. Tai phone khaliya, phone hwnkha hwnkhe, sonibar o bo bai kok samani saring digi o 2ta hoite 2:30 digi wngna hwnkhe aboni pore khai, robar ni 12:30 o khai no bo sim lock khaisa, ano kaisa bo sio khe message o call ano tai man ta naitok sidi hinwi bo sao, ano ta naitok sidi hinwi. O message to tong? Message tongo ani aro, ano ta naitok sidi hinwi bo rohorkha. Hwnkhe tai kubui kok ang obono sana muchungo, nwng jesa jaga phano tongdi, tobo ano kubui kwtharo lukuni bwskango phunuknani bagwi ang nono ma chaitokha. Karon nwng boro biyal tong. Nono je ja nangmani rang nini yago mangsi, ani je kormo karok ang khlai phaimani, ang chakri khainai buya, tobe ang kormo twi cholio, kaham khe cholio ang kormo twi. Ang hai lukurok bo saimanano, je mai sungmani, je rabat, je phalmani, jotono bini yago mang, ja nangmani, ja rio bono ang, ekmatro bo chain sanmani siming rimaliya, Durga Puja phuru offer mankha da hwnkhe, agi ada bori sanma ba ek bori nani ang bono khao hamjagwi tongmani. Uswk khe je ano chai totra thai ogo tongbo maile khai kwlang tongmani. Ang abo luku bwskango jesakhe phano karna bagwi ang koio. Tobe lukurok ano athar pathar call ta khlai thung. Kwpalo manjak khe saimano onek borok, borok bai ang manjakha media o number riwi, batpar borok rok bai, rang chana digi bo ang naijakha, nini borok o jaga se naiphaidi, obo hai tin char jona bai ang manjakha, ano map phano dui number riwi obo hai rok khlai tongo. Tobe kwpalo ani kwpalo bong kwpalo kwlaina wngthung, aphuru borok saimano wngthung. Acha, mane nono je map, mane ang ko location, location oro sini bihik tongo rok hwnwi nono thoki tongkha tana baksa. Thokai khe baksa. Aphuru bono ang romkha, location ni kaisa nainani digi hwnkha tangkhe kaisa map tongo, ah jaga o kiting chinno, o je lama dago. Hwnkhe ah kiting chinno jokhon de riya phuru khe ang rohorjak twi ching thangkhamu, karon ani jamila o ang saibo maya ba. Acha, acha. Ang sudu phone baso thwngna rwngya ang, sudu. Abo ki social media ni bwkhak twi da wng abo? Social media ya, social media o, public o social media je somoyo kari rohorkha borok public o nukha da, hwnkhe ang kari mano hai hai hinwi ang obo hai khe gothona o wngjak kha ta. Acha, acha. Obo hai. Koto, koto fraud dunia kwbang tongo. Mane nini obo hai nukhung jwngjal tongmani jorao obo hai khe chanai bo borok ao nono thoki hona naikha ta na? Thokai hona naikha, kubui kok obo hai choli tongo. Hwnkhe tabuk nwng tamo koinai je nini bihik Jonolota no je kun jaga nugwi tongkha hwnkhe lukurokno tamo koinai? Ang lukuno obono sanani Nini bihikno nahana kuda? Ang abono lukurokno ang sanani muchungo. Ani to sajla tongo, class 6 o, buma kwrwi khe pori se maya hinwi sao. Kubui kok ang luku bwskango bo bahai khe thangkha, bahai khe wngkha, usta to sabo khuya tong. Sotto bichar no naiwi aro bising nahana nahaiya, ang lukuni bwskango obono sanani muchungo. Ang abono, bono ang japare phaikha da khe swngnai. Bwslano bo naharwi swngnai, bo tamo kok sa, usta sabo khuya tong. Obo hai khe ang lukuno jotono koi baksa hinano mo bihikni bagwi jani tongo, hai tongo, na abo ya. Kubui sotota bo gothona twi thaka abo tang ma nainai bela. Lukurok chaya tongkhai nakar thung. Tobe kari, kari manani digi bang jotono lukuno ang mane janogo. Ano o number o call khlai thung. Se ko number de nangno. Ang obono lukuno sao, jahate Chini Kok TV number twi call khlai hormanai nugwi tongkha hwnkhe. Nugwi tongkha hwnkhe chini Kok TV khorang twi. Aro contact number Aro contact number tongo, o news o lukurokno ang kaham babe bwkha porsa babe sahornani wngthung. Jodi abo tamoni number no chwng riya hwnkhe khapang dao tai buksong ang srai srai sainai kaisa kok. Bono je abo hai kheno thoki chana nai tongkha khoroksa khoroknwi bororok, hamya bororok. Je bini contact number aro age o je kaisa social media rijak tongo, o social media ni bisingtwi bini number mankha, nini bihik oro se, nini bihikni location mankha, rang rohor di hinwi bono location track, dui number track khlaiwi bono rang san hor tongmani. Oboni bagwino chini Kok TV, chwng jesani borokni number phano wngthu, sak hamyani phano wngthu, ba je kunu kharwi thangmani phano wngthu, thwimani phano wngthu, chwng social media o je borok nukhungni chwng bini contact number riya. Chini contact number, chini Kok TV ni kokdung number no laiswi tongo, somani automatic, last o 45 number, norok aini tini call khlai mannai. Tei WhatsApp number bo arono, jodi no sothik manwi tongkha hwnkhe chini Kok TV no inform rohordi, chwng obono sothik todonto khlaiwi chini Kok TV yang bwsai no chwng yapharwi rinai. O pore o chwng abo nainai khapang dao tai buksong. Hwnkhe sagari tai. Obono last paithak, last paithak, last kok ang bisi sanani mwthaiya. Jang nangkha luku bwskango ang phunukna muchungo kubui sotto sabo. Bo gothon di thangkha. Ang abono romna bagwino media no bar bar ma kario. Media hwnkha tangkhe joto lukuno kubui kok phunukna bagwi media rokno aswk mane insult ta khlai di. Ang media no puito chao, media kwrwi khe chwng obo hai hamya chaya kubui gothano bo, mitha sabo, sotto sabo, borok karna bagwino obo hai khe ang ma ringkha. Aboni bagwi obo hai rok kok nangni ta sajathung. Emne, nini bihik je thangphuru bwswk rang tlang thangkha yago? Ani bihik je thangphuru ang abo ang niji soi khe 6000 rohorjak, hwnkhe ang robot phalwi nogo, ang chakhuma ratugo, 35000 phal bo, bo bwswk da bini jaga jotono daityo, ang bwswk thaka ani ang maximum ang tabuk luku bwskango ang phunugwi manya. Karon bini saka masa ang rang joto tonma ba ang baithang je rohorma khe 6000 rohorjago, tobe o je rungjaknai manwi abo nogo kwrwi kha. O, je rang tongjakmani. Je rang tong manwi abo nogo kwrwijak kha. Obo hai te. Acha, acha. Obo hai te na? Nini obo hai gothona tong. Tabuk, nwng je idea ro, Tripura oro tong khuna na Bangalore, Chennai, Hyderabad, abo hai ro tong na Kolkata ro tong na abo? Ang kubui kok sanani muchungma khai ang no tai bisi ba ano fraud choli tong. Mane nini bihik o jaga o Kolkata soka, Bangalore soka, tobe manmani yagulo kebo mane ano proof ri maya kho taksi jora twi. Gothona obo hai tongo ta. Acha, acha. Luku bwskango obono sana muchungo ta. Thik ase to. Hambai hinkhe nono. Hinkhe khapang dao tai bukhuk song takhuk Bipul Debbarma no kwbangma borok fraud khlai tongo. Obo hai kheno nini bihik oro se, nini bihik o jaga se, nini bihik no nukha. Jodi no sothik nugwi tongkha hinkhe, chwla bai bwrwi no nugwi tongkha hinkhe ba Borok tamo khai tong, obo video clip eba photograph khaiwi chini Kok TV ni WhatsApp o pathok di. Tai borok bo city o tong, obo chini Kok TV no pathok hor di, chwng nainai obo. Chennai phan tongtho, Bangalore phan tongtho, Kolkata phan tongtho, ba Tripura phan tongtho. Khoroksa ano thangnai o kisa phone khairkha. Tulasigor phaisingni khoroksa o je kwmai thangnai Sumonto kamini bwrwi, obono chwng nukha. Ang saka bono, nukha hinkhe chwngno photo bui rohor di. Bo call khairakliya chwngno. Obo hai rok wngkha. Ano bo sarkha khoroksa borok. Mankha chwng o bwrwino sinikha nukha hinwi. Kintu bo ano photo bui rohorya. Jodi nugwi sothik nugwi tongkha hinkhe photo bui rohor di. Chwng o photo ni mutabek chwng abo tamo khlai man. Tai photo no bui mankha hinkhe bono a jaga no romwi ton ton di. Ophuru phai sok painai. Khapang tao tai buksong chwng tei bisi kok saliya. Omo hai nukhungo kwbangma jwngjal wngwi mano, phiyaba o jwngjal bisingtwi tei baki bororok thoki chanani, loti chanani obo hai jinisno ta naidi. Tei ang sana muchungo social media ni bisingtwi bo baksa awaimung phunugwi tongnairok, baksa kwbangma rangni bagwi social media o khachigwi phaio. Social media o phunukna phaio kwbangma, kintu samung khlai maya, kintu rangno siming hamjaklaio. Samung khaidi, rang nadi. Samung khaidi, rang chadi. Samungni phol se nini rang wngnai. Kintu samung tangmaya kok bai siming athukiri khagwi kunu mungsa lab kwrwi khapang tao tai buksong. Social media o phunukna hwnkhe kubui mangpili no phunukdi. Kubui mangpili no phunukya hwnkhe social media o awaimung riwi kunu lab kwrwi khapang tao tai buksong. Tini takhuk Bipul ni nukhung. Takhuk Bipul ni bwkha bo bahai wngwi tongna. Je wngjaknai kaisa bono sinai. Phaidi hinkhe chwng yango je takhuk Bipul ni bini kumui himani je Jonolota ni bini apon kumui Santosh Debbarma bai chwng kwrwngwi nainai, thangwi nainai, bo bwswk jotwi o gothona no si ba bwswk jotwi bo tamo, bwswk borok tongwi kha, obono chwng bo bai joto kwrwng mansa kwrwngwi nainai tini ni bisingo no, jodi nogo tongkhai bo bai chwng kwrwngwi mannai, jodi bo nogo kwrwi hwnkhe tini kwrwngwi mannani sombab kwrwi. Khapang tao tai bosong nai tongdi choya kwrwi chini Kok TV. Wng sini. Wngkhana. Khapangni takhuk tai bukhuk chwng tabuk phai sopaikha je thangnai khe sal swkango je 31 tarik August salmari o. 30 tarik August salmari o je takhuk Santosh Debbarma, Jonolota Debbarma no je Khowai o thangwi tonwi o, bo tonwi no kwmai thango, obo hai khe social media awaimung wngwi tongmani. Bo bahai khe tonwi kha, ton phuru sabo sabo logi tong. Phaidi obo chini Kok TV swrai swrai lukurokno o koktwma phunukna bagwino chwng tini phai sopaio. Takhuk Santosh ni kami wngkha Tulasigor amchai Jonodon kami. O kami o no chwng phai sopaijak, phaidi hwnkhe chwng oboni patimung rokno twiwi phaidi chwng takhuk Santosh bai puila chwng kok kwrwng nainai. Phaidi bwchagra di kisa. Sagar di. Bahai gothona wngkha o dino. Hambai media rokno. Ang a dino oro o jagani wa naharwi tansui tongma jorao ano phone khai oro ani buburangjwk. Kumui ano tonni phaikha rin sao. Koitan jora wngna? Abo 1ta kaya kho. Hwnkhe ang tukui yakhonwi bol tan tongma tongmani tukui yakhonwi ongkhorkha. Ongkhor yakhon bono Gultila malaikha. Gultila malai yakhonwi. Bo biyang twi phaikha abo? Sumon para borok. Sumonto para o. Ayang Gultila tola twi phai Gultila o bwsajak. Bwsajak hwnkhe ano ang kasari tlang thaka bono. Kasari yakhonwi bini yago bag chikonsa tongo. Bag berao yakhon thangkha. Thang yakhonwi Gulchokor ang berai kabo khaino. Ani nok borok sonibar adino maisaya. Tiffin kaini paituna bagwi ang doi tiffin paitu khaino 3ta baji aswk nang nogo sokphaikha. Nokni ongkhorma khai ang 1tani swkang nongkhorkha. Aro sogwi male ang time naijakliya. Aswk no ta. Hwnkhe o je Gultila ni hoite je nwng pai kari tlang thang phuru, je norokni ungkologo khoroknwi borok juda tongo hinwi samani le sabo? Ang masa phano nukya, ang ani lama ang chalok thang tongo, ang kebono nukya. Hwnkhe obono karwi je Khowai sokka hwnkhe no je nwng hwnkhe tamo tabija tam nani thangkha hinwi khwnao do, aro kwrwi kha. Hwnkhe bono boro nini dormo bahanjwk wainjwkni nogo bono mai chana rok hinwi tonwimani kok rok hinwi chwng khwnamani. Abo mitha, abo ang bono bini aro twlangya, bono phano o Rupa songno, Rupa hinwi sabo borok, wainjwk bahanjwk hinwi aro phano twlang swng nai mano, ang aro twlang twlangya, bono bo todonto khainai mano ta. Jephuru je yango Bipul, Bipul wngli na? Jephuru Bipul bini bihik Jonolotano call khai phuru, je o je nini bahanjwk Rupa, mai chaphaidi Jonolota hinwi je nuhunu hinwi bo je khnajak phone khai tongjak aphuru o jorao obo hairok kok hin khnamani abole bwtwi. Abo mitha tomung hwnkhe to bisas thaya khe to swng nai manwi o, aro allegation nai manwi o, bo jaga mai da cha cha chaya. Bo bwtwi bo khwnai tong hwnkhe tomung atwi hwnkhe to ano bo swng mankha mo bo. Kumui no bora aro buini nogo habwi mai chalai tong. Nok dang khai tong aro phaimaya diba hinwi ano bo to call khai mano bo. Hwnkhe thasini kok je nwng tabis thani thangma khe bo jaga nai thang? Naina thaya bono doctor twlangma se adino. Acha doctor. Bo doctor thang abo? Doctor bo outdoor naiwi akhunwi thwi porikha nahar phaio. Mane Khowai outdoor. Oh, hwnkhe Agartala, tamo Agartala se naijakna thang khona ma? A tunma dino khe Agartala naijakna thango. Oh. Tunma dino Agartala naijakna nang tundi phaidi Khowai jora hin thango ta. Bo dino khe outdoor naijak Khowai o? Abo balokha. Balokha. Abo ang nogo tong tong phuru. Mane nwng bai mangno laisui tongo bo? Ang bai no thango swkang rogo bo bwsajwk, bwslano wngkha o. Twi sindarai bwslano naina phuru rogo bo ano bo tlango. Bini bwslani birthday cake paina rogo bo ano tlango. Bui bo nuk tongbaio. Daily no tlang tongo. Ta kwmawi se ano majra berla. Tamoni bagwi bwsai tong twi nono mang somoni bukumui no logi twi tong bo? Tamoni bagwi nono abo hai khe logi logi tlangwi tonina nang? Abo le bwsaino swngdi. Bwsai bo tano sai mankha tongmung bwsai bai ang kunu bihik bai phano tongma ja tong tongo ba hinkha hwnkhe ba bwsai tano jana mankha mo. Hwnkhe oro je norok je 30 tarik o, 30 tarik August o je Jonolota bai nwng je bike kai thanglai phuru, o phuru bwsaino nwng sa saharkha je nini bihik thana nai tongo, kintu bwsaino to bo time saya je 2ta ni jora thanani hinwi samani kok. Hwnkhe nono nwng aphuru sa sakha bwsaino je nini bihik riko thana nai tongo chwng hinwi rok sa sa. Agi bo sahaya, agi bo thanglaio, tonglaio. O nwng ko cherai na han thang phuru bo hindi hinkhe thango, bwsai aphuru bo to bwsai bai kok salaiya ble. Hwnkhe nwng bo sajakya? Nwng sajakya. Hwnkhe tabuk bihik bo sajakya? Bihik bo sajakya. Acha, acha. Hwnkhe tar mane bo khogwi tongma hai se abo na? Khogwi nwng bai thang tongmani kok? Thang tongmani. Hwnkhe ang sai mankha hwnkhe ang niji bo tunwi ya ta. Acha. Ati ya diba? Hwnkhe je bo nwng bai bike kai thang phuru rogo kunu phone bai ba call phaimani ba nwng boro sopaikha obo hai rok kunu to de tong? Bwsai simi phone khaio hinwi sao, ang to saimaya, ang to chalok tongo. Sabo call khaila ang swngkhe ang kepai phone khaio hinwi sao. Tam rok hini kok sama khna nwng aphuru? Boro tam bo salai thang, ang bo chalok thang tongo, abo te mane ang song khe helmet rok thupjak ba ang boro khna nai ba. Acha, emne call khe phaikha na? Call phaikha. Wai bwswk rok phaikha? Waisa phaima nugo. Waisa. Acha, hwnkhe Khowai o khe nwng je Khowai town o bwswk jora tonwi khe bo? Ang bono Gulchokor berai kha khe ang phai paikha. Gulchokor berai kha. Tiffin tubui ya khe ang phai paikha ta, ang nogo ang. Hwnkhe nwng bono gari rok holi? Bono kai thangkha te. Je Gulchokor hwnkha khe je oro Neben Chakraborty, je Khowai hospital, Chomoni, aro na? Aro jora se jora tondi kha ta. Acha, acha. Hwnkhe tabuk nwng le tamo koinai je lukurokno, je nini buprangjwk, abo to apon nini buprangjwk na? Kwmai thangmani tabuk swk jora twi manya wngwi tongo. Norok le tamo koinai nini nukhungni wngwi? Lukurokno abono koinai ta. Nugwi tongma jat hwnkhe phone khailai di. Tongo ano bo to majra berja, ani khe bo tabuk wng koya diba, allegation ber rokha hwnkhe niji khe bo tam haiya diba, chai totra thaya, nijini buprangjwk se kwmai tongo hwnkhe te borok ano case rinani paran borok phai bo phai twi bo phainani abo mang se dumki ri tongo hwnkhe ang bwtwi khe bono phone khai mana ba. Nwng chini je koktwma o hwnkhe kaisa nono omo hai kwlaio je nwng jephuru bini bihikno kari tlang phuru nwng bwsaino kisa jano honani nangjakmani. Agi bo to ang bo tisinari rogo thang phuru rogo bo kunu sahaya hwnkhe ba ta kwmai thangwi se ano to majra berula. Mane nwng bo kwmai thangwi saimaya na? Kwmai thango hwn saimang hwnkhe niji khe buprangjwkno khari rohornai atwi jadi atwi diba bo jekhunu borok ta. Tabuk nini idea le bobo hai je bo Tripura ora tongna ba baire rok ora thangna hai ma? Abo le amo saimaya ta, borok bo tong tong bini phone se switch off wngkhe jogajog wngna hamaya bwtwi khe saimanai ba. Tamo bono kisa khwnao, kubuni dophani borok ba koros ta koros wansa bai se thango hwnwi khwnao abo bwsa. Abo bo tam hin sasina abo ang bo niji bo saimaya, nukkhai se niji saimankha se niji nukkhai se sanani bile. Na borokni nukhungo kunu kese kereng obo hai rok mane biyal obab obo hai chamung nungmungni bisingo ba kunu kebengmung wngwi da obo hai khe kwmai thangmani kwlai khna na tam wngwi wngkha na nwng ta uansuk? Aborok ta bo manjak khai bo se sanai. Abo to ang ba bini nukhung ani nukhung alka bini ani nok tokha Jonor bini tokha Sumanto para o. Acha. Hwnkhe tabuk je Bangalore haste, Chennai ba Kolkata, Hyderabad, je kunu jaga nugwi tongkha ba Tripura rajyo nugwi tongkha hwnkhe o borokno ba nini buprangjwkno ta lukurokno tamo koinai rom tongnani ba twi ri phainani obo hai? Lukurokno abono koinai ta, nukha hwnkhe romwi ma tongnai, romwi toni hwnkhe se bwrwi ongkhor khe se bo bwtwi wngwi gotna wngwi to ang allegation je berjakmani aphuru se ongkhornai bile. Hwnkhe nwng omo je nwng tlang thamani, paithago patimungo kunu hwnkhe aboni kunu mungsa saimanya ta? Ang kunu saimanya, saimankha hwnkhe ang nijino gari kari akon mwrwk tongkha mung, wngya khe ba niji ang tongglak kha mung ta. Mane obo je bo chwla bai thangkha, hwnkhe obo hai rok nini yak kunu kwrwi na? Ang kwrwi. Nini bihikni bo kwrwi? Hwnkhe oro bo je tabuk tei kaisa kok hwnkhe omono je bo je somoyo thangwi tongo, o somoyo mane tamo hwnani abo kunu obo hai mobile thwngwi thangmani ba message khai thangmani obo hai kunu jana rok da man? Ang abo kunu jana chamaya, ang ba helmet thubui akonwi chalok thang tongo, hwnkhe call siming waisa phaimani aswkno saimano ang, call phaima khe sabo hwnkhe call phaima khwnawi sabo hwnwi swngkha ta ang, hwnkhe kepai phone khaio hwnwi sao. Aswk se na? Aswkno. Acha, acha. Hwnkhe tabuk nini chamkanai je nini buprangjwkni bwsai ta, bo bai tabuk nwng nini bihik norok kunu kelankari bo to tong? Kunu kelankari kwrwi se. Mane kok rok salai tong? Salai tongo. Hwnkhe oboni o je nwng tonwimani sarigo khe nini buprangjwk bai nwng kok da kwrwng kha? Kok kwrwng maya. Kwrwng maya. Ang aro o ang nong borokno phone khai oro. Da ko bai, ang nong borok bachai saro sogwi ya pho. Phuru se, aphuru se ang leptin phai ya kheno ang saharo. Ang si tondwi bile hin sakha ta phuru khai. Acha, acha. Ulo khai? Ulo khe bo aswk sakai no. Cut khai rikha bono. Acha, acha. Do hwnkhe. Hwnkhe khapang takhuk tai bukhukjwk takhuk Santosh Debbarma je buprangjwk kwmai thangmani ba buprangjwkno tunwimani oro bini yak kunu kwrwi hinwi chwng saimankha. Tabuk bobo koyo haino buprangjwkno nukhungo taisa kiphilwi phaito hinwi. Buprangjwk kwmai thangmani jao jotono kha sao, nukhungni borok kwmai thangma jotono kha sao, oboni bagwino koyo jesa jaga phano tongkha hwnkhe taisa nukhungo kiphilwi phaito hwnwi bukumui Santosh Debbarma bo koikha. Hwnkhe khapang takhuk tai bukhukjwk tabuk chwng obono last paithago kok kwcharnai lukurokno. Bangalore phano nuktho, Chennai, Hyderabad, Kolkata ba Tripura hasteo phano nugwi tongkha hwnkhe borokno romwi tonidi eba chini Kok TV ni kokduk number o norok sahadi, chini Kok TV joto mansak chwng phaiwi naiphainai Bangalore wngtho, Chennai, Hyderabad ba Kolkata ba nini Tripura o chwng thangwi chwng bono romtunai chini Kok TV. Norok nugwi bo tongno chini Kok TV no chwng thangnai bisi rogo bo obo hai kheno puila Tripura hasteni wngwi Tripura hasteni koktwma phunuknai wngwi puila Bangalore thang romnaimani obo jotono lukurok bo sio. Obo hai kheno chwng tabuk Jonolotano romwi kari tunani bagwi chwng chaitogwi tongo khapang takhuk tai bukhukjwk. Tei obono karwi bo police FIR khlaikha. Khowai Champahawa thanao police FIR bo khlaikha. Tai khlaimani bisingtwi tabuk Bangalore hasteo chwng o FIR no pathoknai, FIR pathoknai, photo pathoknai, tai sotik chwng obono rom tunani bagwi chaitoknai. Naitongdi choya karwi khapang takhuk tai bukhukjwk chini Kok TV no.